Diben y Mapiau Dur sydd yn y Neuadd hon yw helpu ymwelwyr i ddysgu am rhanbarthau, etholaethau a system etholiadol Senedd Cymru. Yn fras, mae'r map lleiaf yn dangos y rhanbarthau a'r un canolig yn dangos yr etholaethau. Ac os newch chi edrych ar lle rydych chi'n byw ar y map a dod o hyd i'r rhif ar y rhanbarth neu'r etholaeth, cewch wedyn dod i wybod pwy sy'n eich cynrychioli wrth edrych ar y cerdyn wrth y rhif cyfatebol yn y blwch islaw. Mae'r mapiau nid yn unig yn addysgiadol, ond yn ddyniadol hefyd, yn enwedig yr un yma ar y pen, sy'n fodel 3D o dirwedd Cymru. Mae'n fanwl iawn, hyd at gopa'r wyddfa sydd haen yn uwch na gweddill y wlad. Cafodd y 3 map yma ei greu gan yr artist ar gof Angharad Pearce Jones yn ei gweithdy yn Brynaman. Yn debyg i fframwaith adeilad y Senedd, cawsant ei greu allan o ddir lleol o weithfeydd tata stil ym Mhortalbwt. Felly, maen nhw'n cydweddu'n arbennig o dda gyda'r adeilad.